Kua whakaritea he tauwhāinga hou i te pō tohu reo irirangi o te motu. Ka whakataetae ngā reo irirangi ā-iwi i roto i te tauwhāinga hou nei, kia kite ake ai ko wai te reo irirangi ā-iwi toa o te motu. Engari kāore te katoa i te whakaae ki tēnei whakaritenga. Koinā te waiata kairau te tinana. He whakatairanga i ngā reo irirangi ā-iwi. Ruia Āperahama tērā o ngā waiata. Kua tae ki te wā ki te, ki te tautoko ngā irirangi Māori, ki te whakanui ngā irirangi Māori. Kua roa a Willie Jackson e kōkiri whakamua ana i tēnei kaupapa, kia whakanuia ngā reo irirangi ā-iwi ki roto i ngā tohu reo irirangi o Aotearoa. He nui ngā hua ki a mātou i te mea kare mōhio rātou, nē, te, te auraki, tā mātou kaupapa. Ko te take i whakatakotoria tēnei wehenga i roto i ngā tohu nei, he hiahia nō ngā rangatira o tēnei kaupapa kia hono te Māori ki wā rātou mahi. We were looking really for a way to find more participation from Māori broadcasters. Engari, kāore te katoa i te hiahia kia whai wāhi atu te Māori. Mehemea ka tuku tātou i ngā reo irirangi nei ki raro ki ngā pane koti o ngā reo irirangi Pākehā nei, kua whakaaro ake au kei hea rawa te āhua o te mana. Anō nei he hiahia kia noho motuhake te reo Māori, ko ia me tōna kotahi. Kia whakahokia mai anō te āhuaranga o te whakanui i ngā reo irirangi Māori me ngā kaiwhakapaoho mā tātou ake anō rātou e whakanui. Kua huakina ngā tatau ki te marea ki te whakauru i ō rātou reo irirangi ā-iwi ki tēnei wehenga, ā, ka whakapaoho ngā toa hei te marama o Haratua. Heta Gardiner, Te Karere.